matrixau gyda trawsffurfiadau. Yn y fideo yma, byddwn ni'n defnyddio matrixau i gynrychioli trawsffurfiadau llinol ac aflinol mewn 2 dimensiwn, sy'n cynnwys matrixau 2 a matrixau 3 a trawsffurfiadau dilynol un ar ôl y llall. Bydd ni'n darganfod pwyntiau a llinellau sefydlog ar gyfer trawsffurfiad llinol. Ffeithiau allweddol o gorau. Ar gyfer trawsffurfiad, XY yn mapio i y matrix ABCD lluosi XY. XY yw'r cyfesuron y pwynt sy'n cael ei trawsffurfio. ABCD yw'r matrix trawsffurfio. A byddwn ni'n gweld pa ateb byddwn ni'n cael. AC, sef colofn y matrix trawsffurfio, yw delwedd 1,0, sy'n rhoi'r pwynt colofn cyntaf y matrix. Delwedd 0,1 yw'r ail golofn yn y matrix. Yn y llyfryn fformula, ni'n cael y gwybodaeth hyn, ond fel arfer, os oes angen gweithio nhw allan, ni'n defnyddio'r y ddau bwynt 1001. Yn gyffredinol, dyna beth sy'n cael ei roi yn y llyfryn fformula. Dyna ongle byddwn ni'n trawsffurfio trwyddo. Os oes gan y trawsffurfiad S, y matrix A trawsffurfiad T, y matrix B, wedyn bydd S wedi ddilyn gan T yn cael ei gynrychioli gan BA, sef y matrix A yn gweithio gynta ar y cyfesuron a B yn gweithio ar ateb A gyda'r cyfesuron. So S wedi ddilyn gan T, ni'n lluosi'r matrixau sianol. I ddarganfod delwedd llinell o dan trawsffurfiad, gosodwch y pwynt cyffredinol P fel colofn vector ar ochr dde y matrix, fel sydd gyda ni lan fan hyn. Wedyn, ysgrifennwch y llinell ni angen trawsffurfio yn y ffurf Y yn haflu neu X yn haflu, a rhoi fe yn lle un o dermau'r vector colofn. So os ydw'r llinell yn X yn haflu, ni'n rhoi fe fyna. Os ydw'n Y yn haflu, ni'n rhoi fe fyna. Wedyn llosi'r matrix gyda'r vector colofn, a byddwn ni'n cael delwedd yn haflu X fawr, Y fawr. A am newid yna, hafaliadau cydamserol i gael hafaliad mewn yr ddoi llythyren X, Y newydd. Hefyd, ar gyfer trawsfudo, does dim matrix 2 yn gallu cynrychioli trawsfudo yn y plan. Felly, ar gyfer mynd o'r pwynt XY i'r pwynt X plus P, Y plus Q, rydyn ni'n mynd i matrix 3 gan ddefnyddio 10P, 01Q ac 001. Felly mae'r rhes wilod yn cynnwys 1, mae'r colofn ola yw'r trawsfudo. A'r yn y sgwar yna, yr 4 sy'n ar y top, ar y chwith sy'n cynrychioli'r matrix naillai cylchdro neu adlewyrchu, neu unfathiant fel hwnna fyna. Mae'r trawsffurfiad XY yn mynd i X-Y', lle mae X-Y'1, sef y pwynt newydd, yn cael ei gynrychioli gan nawr ABCD yn y sefyllfa yma, a PQ1 yw'r trawsfudo, yn cael ei gynrychioli gan y matrix ABCD yn matrix 2 a wedi ddilyn gan y vector PQ am y trawsfudo. Felly,
Os oes angen pwynt sefydlog, mae trawsffurfiad T yn mynd i wneud i alpha beta ddod nôl i'r pwynt alpha beta. Mae fe'n bwynt sefydlog, dwi ddim yn newid. Felly, os i ni am ddarganfod pwy bwynt bydda yn sefydlog, ni'n defnyddio'r matrix, lluosi dy cyfesurynau, a dylen ni gael yr un cyfesurin ar y diwedd. Mae fe'n bwynt sefydlog, dwi ddim yn newid. Ta beth mae T yn neud iddo fe. Felly, ar gyfer matrix 3 wrth 3, le mae gyda ni trawsfudiad ar y diwedd, bydd dal gyda ni y pwynt alpha beta ddim yn cael ei newid gyda'r matrix T a bydd e'n dod nôl i'r pwynt alpha beta. Os bydd pwynt sefydlog yn diweddu lan ar y diwedd, fel alpha yn haflu rhywbeth, beta yn haflu rhywbeth, bydd hwnna'n cynrychioli cylchtroch, un pwynt sy'n sefydlog yn y trawsffurfiad. Ond os bydd set o bwyntiau sefydlog, sef alpha yn haflu rhywbeth beta, bydd na linell o setiau o bwyntiau sefydlog a bydd na'n golygu taw adlewyrchiad bydd gennym ni. Enghraifft. 2005 yn yr hen faes llafur, cwestiwn 8. Mae trawsffurfiad T o'r plan, cywerth a cylchdro gwrthglocwedd triongl theta o amgylch y tarbwynt wedi ddilyn gan drawsfudiad sy'n trawsffurfio'r pwynt XE i'r pwynt X plus 1.4 E yn 1.8. Darganfyddwch y matrix 3 wrth 3 sy'n cynrychioli T. Felly, wneud na gynta, mae gyda ni fynd o mas beth yw'r matrix gwrthdro ar gyfer unrhyw ongl, a mae hwnna'n cael ei roi ni yn y llyfryn gwybodaeth. Galwn ni hwnna'n T1. Ar rhan y 4 ar y top ar y chwyth sy'n cael ei roi yn y llyfryn gwybodaeth, ni'n goffod defnyddio'r 001 ar gyfer y trawsfudo. T2 trawsfudo yn rhoi ni moyn symud yr X i X plus 1.4 a'r E i E plus 1.8, felly byddai'r matrix yna yn cynrychioli trawsfudiad. Ni am y cylchdro wedi ddilyn gan y trawsfudiad, felly mae angen i ni lluosi nhw yn y drefn yna. T1 oedd gynta, T2 yn dilyn, felly mae'n mynd ar ochr chwyth i fe. Lluosi'r un yma, os chi'n cofio, sut i lluosi matrixau. Rhes gynta, lluosi dy'r golofn, yn rhoi 1, lluosi cos 0, lluosi'r sain 1.4, lluosi 0. Felly cos theta yw'r term cynta ar y top ar y chwyth. Rhes gynta ail golofn yn rhoi i ni 1, lluosi minus sin theta, 0 a 0, felly minus sin theta, a rhes dop lluosi'r golofn ola yn rhoi dim plus 1.4, so 1.4 yw'r lle ar y diwedd. Rhes ganol, gyda'r colofn gynta, 0 plus 1 sin theta plus 0. Rhes ganol, ail golofn, 0 plus cos theta plus 0. Yn mynd yn yr ail le. A'r rhes ganol lluosi'r golofn ola yn rhoi 0 plus 1.8. Felly 1.8 fyna. A mae'r rhes wylod bob tro yn dod yn 001. Os chi am eich checio fe, 00, 00 a 1 ar y diwedd. Rhan A'r cwestiwn, mae 2 farc i ddod o hyd, dull a cywirdeb a dod o hyd i'r 2 dditrix. 2 farc ar gyfer lluosi nhw yn y drefn cywir ac 1 marc am gael yr ateb.
O wybod bod t yn mapio'r pwynt 1, 0 i'r pwynt 2, 1, darganfyddwch gwerth theta. Felly, ni am y pwynt 1, 0 i fynd i'r pwynt 2, 1. Mae'r pwynt 1, 0 i'r x, y, 1 yn balansio fe, a mynd i'r 2, 1, 1 yn balansio fe. So, ni'n newid y cyfesuren i vector colom gyda 1 ar y gwylod. Felly ni angen t i liosi reina gyda 1, 0, 1 i roi 2, 1, 1 i ni. Felly, y matrix t oedd hon liosi dy 1, 0, 1 i gael 2, 1, 1. Felly, pa theta bydd yn rhoi'r sefyllfa yna i ni. Lliosir rhes y matrix t gyda'r golofn yn rhoi 1 cos theta 0 plus 1.4 yn haflu 2. Ail res 1 sin theta 0 plus 1. 1 llos 1.8 yn rhoi 1. Felly mae hwnna'n golygu bod cos theta yn haflu 1.6. Sen yr 1.2 draw, a mae sin theta yn haflu minus 1.8 os ni'n mynd ar un a draw. Ac wrth gwrs, os ni'n rhannu sin gyda cos, ni'n cael tan. Felly rhannu sin gyda cos, mae minus 1.8 dros 1.6 yn rhoi minus 4 dros 3. A mae rhaid bod yn ofalus os ych chi'n gwneud tan minus 1 o yr sefyllfa yna ym mha bedrant i chi yndo. Mae cos dyn ni yn positif, mae sin dyn ni yn negatif. Mae cos y positif a sin yn negatif yn yr pedrant yma, felly ni moyn ongl sy'n naillai rhwng 0, rhwng 270 a 360, neu rhwng 0 a minus 90. A ni'n gweld bod minus 53.13 yn dod lan yn iawn. Marco ar rhan B, dull a chywirdeb, cael matrix T lliosi da'r cyfesuren yma yn gywir, so 2 farc fyna, 1 marc am lliosi nhw mas, 2 farc am gael yr ateb. Felly, ni'n gwybod nawr ten bod yn matrix T ni yn hwnna, gan bod ein ongl ni wedi cael ei roi yn ni, a'n sin yn cos ni yn y llefydd priodol. A ni moyn pwynt sefydlog. Felly, pwynt sefydlog y moyn i ni gael y cyfesuren x, y yn cael ei drawsnewid gan yr matrix T a gadael ni dy'r un cyfesuren. So, x, y yn sefyll yn x, y. Felly, lliosir rhes top gyda'r llinell y cyfesurennau. Mae gyda ni 1.6x plus 1.8y plus 1.4. Goffo fo'n haflu'r x yn y lle ochr draw. Ail res minus 1.8x plus 1.6y plus 1.8 yn gorfod fo'n haflu'r y. Mynd ar, dod ar x na draw yn yr un cyntaf yma, mae minus 1.4x plus 1.8y plus 1.4 yn rhoi 0, a dod ar y draw yn yr hafaliad ola yma, so mae minus 1.8x minus 1.4y nawr plus 1.8 yn haflu 0. Lliosir un gwylod na gyda 2, a gen i wared yr y bydd plus a minus 1.8y gyda ni. Felly ni'n cael, wrth adio, ni'n cael minus 1.6 minus 1.4 yn rhoi minus 2x, 0 yn y canol, a plus 1.4 plus 3.6 yn rhoi 5 yn haflu 0 yn rhoi x yn haflu 2.5. Am newid nôl
yn yr un gynta, so mae minus 4 lluosi 2.5 plus 0.8 plus 1.4 yn haflu 0 yn rhoi i ni bod 0.8 gan bod minus 0.4 lluosi 2.5 yn 1, minus 1, felly mae 0.8 plus 0.4 yn rhoi dim, a mae yn rhoi minus 0.5 i ni. Felly dyna cyfesurynau y pwynt sefydlog. Felly mae hwnna'n golygu bod yn trawsffurfiad neu'n gylchdro o gwmpas y pwynt 2.5, minus 0.5. 2 farc ar gyfer y dull o luosi a chywirdeb, 2 farc am weithio mas y ddwy hafaliad, a 2 farc am gael yr X a'r i ddod mas fel pwyntiau sefydlog. Cwestiwn o papur 2004 o'r hen faes llafur. Cwestiwn 9. Diffinir y trawsffurfiadau T1, T2 a T3 o'r plan gan adlewyrchiad yn y llinell x plus y yn haflu 0. Hwna oedd T1. T2 oedd trawsfudiad trwy'n trawsffurfiad pwynt x i'r pwynt x plus 2 y minus 1. A T3 yw cylchdro clocwedd trwy pi dros 2 o amgylch y tarddbwynt. Mae'r trawsffurfiad sengl T gywerth a T1 wedi ddilyn gan T2 wedi ddilyn gan T3. A ran A, darganfyddwch matrix 3 wrth 3 sy'n cynrychioli T. Felly newn ni nhw 1 ar y tro. So, T1 yw adlewyrchu yn y llinell x plus y yn haflu 0. Hwna yw'r hafaliad y yn haflu minus x, sef y groeslin sy'n dod lawr o'r top chwith i'r gwaelod dde. Felly, ni fod i ystyried y ddoi bwynt, 1,0 a 0,1. Beth sy'n digwydd i hon trwy adlewyrchu'n y linell hyn? Mae'n mynd lawr i fyna, felly 0 minus 1. Beth sy'n digwydd i'r pwynt N? Wrth ei adlewyrchu, mae'n mynd i'r pwynt yna, sef minus 1, 0. Felly mae'r ddau bwynt sydd wedi adlewyrchu yn mynd fel colofn yn yr top chwith y matrix T1. 0 minus 1 yn dod lawr minus 1, 0. So dyna matrix adlewyrchu yn y llinell x plus y yn haflu 0. Matrix trawsfudo, ni am i'r pwynt x fydd i'r pwynt x plus 2 y minus 1. Felly ni'n defnyddio'r matrix unfathiant ar y top chwith a ni'n gosod 2 minus 1 yn y colofn ola. So dyna matrix T2. T3, cylchdro glocwedd trwy pi dros 2. Felly ni mae'n fynd ar 2 bwynt 1,0 a 0,1 clocwedd trwy 90 gradd. Felly mae'r pwynt yna yn mynd i'r pwynt yna. 0 minus 1. Mae'r pwynt yna yn mynd i'r pwynt yna, sef 1, 0. Felly mae'r ddau bwynt pwysig wedi i gylchdroi a ni'n cael 0 minus 1 yn y golofn gynta, 1, 0 yn yr ail golofn. Felly dyna'r 3 matrix ar gyfer y trawsffurfiadau. Felly, ran B yn gofyn i ni i ddarganfod, mae'n rhaid ni ffindio'r y matrix gyntaf cyfuno'r trina. Felly, T1 wedi ddilyn gan T2 wedi ddilyn gan T3. Felly, ni'n lluosi nhw sianol, os ydych chi'n cofio. So, T3 yn mynd ar yr ochr chwith, T2 yn y canol, T1 ar y dde. Felly, T1 gynta ar y dde, T2 yn dilyn hwnnw yn gweithio arno fe, a T3 yn gweithio ar hwnnw. Felly mae angen i ni lluosi rhain mas. Os lluoswn ni'r ddau gynta,
gyda ni res, lluosi colofn, 0, lluosi 1, minus 1, lluosi 0, 0, lluosi 0 yn 0. Res top, lluosi'r ail golofn yn 0, minus 1, plus 0, minus 1 yn y canol. Res top, lluosi'r golofn ola yn rhoi 0, plus 1, a 0 yn rhoi plus 1 dyn ni yn y term ola ar y top. Ail res gyda'r golofn gynta yn rhoi minus 1 i ni, a 0, 0. Ail res gyda'r ail golofn yn rhoi 0, 0, 0. Ail res gyda'r trydydd colofn yn rhoi minus 2, 0 a 0, yn rhoi minus 2. Res ola wstod yn 0, 0, 1. Felly, lluosi hwnna nawr gyda'r matrix arall. Gallech chi fod wedi llosi'r ddoi ola gynta a wedyn ni llosi gyda'r T3, os dim ots pa drefn, dylen ni ddiweddu lan gyda T fel mae e. Felly, os lluoswn ni rein mas, na i ddim wneud e, na chi drial wneud eich hunain, a ni'n cael yr ateb yna fel y matrix sy'n cynrychioli'r 3 trawsffurfiad. Y cynllun marco yma oedd un am y dull a un am cywirdeb am yr un gynta, matrix gynta, T1, un am matrix T2, un am matrix T3, un am ddweud bod y drefn o lluosi a chywirdeb o gael yr ateb ar gyfer T ar y diwedd. O'r gorau ran B, yn gofyn i ni ddarganfod hafaliad delwedd y linell y yn haflu 2x plus 1 o dan effaith T. Felly, os chi'n cofio, o T yn dod yn y matrix yna, ni mo'n lluosi gyda x y a cael hafaliad newydd, pwyntiau newydd. Dim pwynt sefydlog y tro yma, ni mo'n hafaliad newydd mewn x a g newydd. Felly, beth i ni'n neud yw, am y newid, am y yn haflu 2x plus 1, yn lle'r y yn y cyfesurin ar gyfer yr trawsffurfio. Felly mae x, 2x plus 1 a 1 dyn ni, i drawsffurfio i gael x dash, y dash ac 1. Lluosi'r res stop, mae gyda ni 1, x plus 0 plus 1 yn haflu x dashed. Mae yr ail res, mae 0 minus 2x plus 1 plus 2 yn haflu'r y dashed, ac wrth gwrs mae 1 yn haflu 1. Felly mae 2 hafaliad yn ni, so mae x plus 1 yn haflu x dashed, neu x yn haflu x dash tynnu 1. O'r ail res, mae gyda ni minus 2, x minus 2 plus 2 yn haflu y dash, sy'n golygu bod minus 2x yn haflu y dash. Am newid yr x o'r un top neu i'r un gwylod, a gawn ni minus 2, x dash minus 1 yn haflu y dash, lluosi'r minus 2 mewn, a ni'n cael hafaliad newydd. 2 yn haflu y dash plus 2x dash. O gore, mae 2 farc ar gyfer yr dull a chywirdeb o roi'r matrix lluosi x, 2x plus 1 ac 1. 2 farc ar gyfer lluosi nhw mas, yn gywir i gael y 2 hafaliad, a 1 marc i gael yr hafaliad newydd o ddelwedd y linell o dan effaith T. Os gawch chi cwestiwn fel ddath lan yn 2002, lle ofynnwyd yn yr anola, darganfyddwch hafaliad delwedd y parabola y sgwâr yn haflu 4x dan effaith T, a rhowch eich ateb yn y ffurf y yn haflu fx. Awgrymiad bydde trefnu'r hafaliad x yn haflu y sgwâr dros 4 yn lle cymryd ail isradd. A wedyn ni,
bydden ni'n gallu defnyddio'r drefn T oedd yr matrix trawsffurfio, x, y oedd y pwynt, mewn i'r pwynt newydd, x dash y dash 1, a nawr newid yr x yn lle'r y i roi y sgwad dros 4 yn lle'r x, ac 1, a cyrra ymlaen fel arfer, llosi'r matrix a'r colon vector i roi'r hafaliad newydd. Enghraifft arall, gweithio eisiau nôl cylchdro, mae gan y cylchdro T o'r plan matrix 0.6, 0.82, minus 0.8, 0.63, 001. Darganfyddwch cyfesyr yna'r pwynt sefydlog T a wedyn canol ac ongl y cylchdro. Nawr, os cymerwn ni ta'r pwynt sefydlog yw alpha beta, ni'n gosod alpha beta 1 wrth ochr y matrix trawsffurfio, a dylen ni gael yr un pwynt yn dod allan. So alpha beta yn trawsffurfio i alpha beta. Felly llosi mas, so 0.6 llosi alpha plus 0.8 llosi beta plus 2 yn hafel i alpha, a minus 0.8 yn llosi alpha plus 0.6 llosi beta plus 3 llosi 1 yn hafel i beta, a 1 llosi 1 yn hafel i 1 ar y gwylod. Felly mae 2 hafaliad yn ni, ni'n gallu tacluso'r ein i roi 2 yn hafel i 0.6 yn mynd ar draws gyda'r 1 alpha fyna yn rhoi 0.4 alpha minus 0.8 beta. Rhain yn mynd ar draws, so 3 yn hafel i plus 0.8 alpha minus 0.6 plus yr 1 yn rhoi plus 0.4 beta. Datrys rhain yn gyd amserol yn rhoi ni bod alpha yn 4 a beta yn minus 0.5. Felly, y pwynt sefydlog yw 4 minus 0.5. Felly, mynd i ran B y cwestiwn, gan bod yn sefydlog, hwnna bydd canol y cylchdro. So, ran B yn gofyn i ni ddod ar hyd i ganol ac ongl y cylchdro. Felly, canol y cylchdro yw'r pwynt sefydlog. Felly, canol yw 4 minus 0.5. Nawr, yn y llyfrau fformula, mae'n dweithio ni bod y darn top chwith yn rhoi, os dwi'n yn gylchdro, dyna'r matrix yda ni. Dyma'r matrix yn ei rhoi ni, felly mae'r darn, y 4 yna, yn cyfateb i'r matrix yna. Felly, mae cos theta yn goffo fod 0.6 a sin theta yn minus 0.8. Mae hwnna'n golygu bod gyda ni, os chi'n gyfarwydd ar pedrannau, maen nhw gyd yn positif yna, sin sydd yma yn positif fyna, tan yn positif yna, cos yn positif yna. So ni mewn cos yn positif a sin yn negatif. Felly ni yn y pedrant yma. Pedwerydd pedrant. Felly cymeryd, dim os pa un ni'n cymeryd, sin minus 1 minus 0.8 yn rhoi i ni minus 5.3.1 sydd clocwedd mewn i'r pedrant pedwaren, so ni'n y lle iawn, a gyda ni'r ongl, felly naill ai dweud taw minus 53.1 i ni, neu dweud bod ni'n glocwedd 53.1. A dyna ddiwedd y fideo ar matrixau gyda trawsffurfiadau.